Ate. Oh. Hi. Oh, nay, tabsaw na. Dabilin na yung matiin. Ano ni Karon? Ang ganda, oh. Picture, tapos video. Sige. Ay, hindi na, marubog na. Ate, tingin. Lumihaw. Ah, nay. Si Amanda, Mabasa yung kanyo, yung jacket nyo. baskon ko man na. Akin na nga rin yung kanina. Ano ba ate, sumasay sa lupa? Ay sa buhangin, hindi? Wala. Sinasakto kami. Nasakto kami galing. Ay, tibay. Ano may tali pa, oh. Pwede ka pang bata eh. Oh, pwede ka mag-ano dito. Ano ate, ano natin, bilad. Oh, nay. Nay. Ano na, bilad natin. Ay, bilad na yung jacket mo. Agure. Agure. Na video ko. Le. Kami dito, tatlo. Liyog lang. Okay. Dito ate ah. Oo, sige to. Salamat. Oo na.